sivi keda na 8 ena 15 na miniti. Yacovi tu mai na aua koula, sa i koya na kena dau mai tavoci vei keda e dua na italanoa ni sere vou, na kena ivakamacala, vaka tale ga kina na vakamacala nei koya e lagata na sere qo. Ia, ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka vakalevu ni yaco mai e dua na sere vou. Ena bogi vinaka nikua se qai vica ga na aua sa sivi e tavoci mai kina na italanoa ni sere qoka ena vatavata ni YouTube. Ia, e keirau marau vakalevu ni mai tavoci tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM ena bogi vinaka edaidai, e? Ia, vakabula tu vei ira sema tu mai, sema tu mai. Vakabula tu vei kemuni kece na veiwekani ni sarasara live mai ena bogi vinaka nikua. Ni vaka kina na veivanua ni sema voli mai kina, sarasara tu beka mai vale. Io. Se vale cakacaka. Qori. Io, gunu yaqona tu beka, sarasara tu mai ena bogi vinaka nikua. Io, sa gunu yaqona tiko. Io. Bogi ni Lotulevu sara qo. Ke vei dua tu na memu sava ni yaqona, vakaitavi me rawa ni na kalougata kina ena vuku ni nodaru veisisivi ni sere vou, e? Dua na ka rogoca vei kemuni. Io. Veiwekani, ni sema voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. Vei kemuni kece na veiviti, o ni dau vata voli mai vanua tani. Rogoca vei kemuni na veiwekani, sega tale ni dredre na veika mo cakava mo rawa ni rogoca kina se me soli kina vei iko na iloloma qoka. Io. Mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca. Na ka ga mo cakava, vei iko na sa sarasara live ga mai. Io. Dua sara mai nomu likes. Io. Ni sa dua ga mai nomu likes, tabaka sara share button. Share-taka na live video qori. Me rawa ni keirau na qai raica lesu, sega, o koya qo e sa likes mai, e sa share-taka na live video. Right. Okay. O koya sa mai na taro. Dua vinaka sara ga. Na nomu naba ni talevoni mo biuta tiko mai. O iko na sega beka ni kila, ena qai digitaki beka na yacamuni. E bula vinaka vei Alanieta Balei na Lotu Cevailagi. Bula sia. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vaka tale kina vei Mataiasi Lovadua. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM itokani kei tamai Tali. Io, Tati Pelikuila. Tikoi, vinaka vakalevu na sema tu mai. Vaka tu mai qo ko Kati Tuligo. E kauta yani vei kemuni o Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. Io, yacovi tu mai na gauna na aua koula, sa i koya na kena dau tavoci vei keda e dua na italanoa ni sere vou, na kena ivakamacala kei na italanoa. Ena bogi vinaka nikua, vakabula tu vei kemuni kece sara na dau nanamaki voli mai ena vuku ni nodaru aua vakarautaki, sa i koya na cava, sa muditaki. Sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu Paradise Beverages ena nona veivotai tiko na noda vanua. Na ka ni gunu kamikamica qo, e? Ia, eda ra vakabula sara vei iratou na sema tiko mai qo, ka vei Vili Rokosava, vei Saimone, o Leqe, o Kiade, o Laba, o Karalo, o Mone, ena nodratou, kei na nodratou engineer. Eratou cakava tiko na vale ni yasana mai Cakaudrove mai Savusavu. Au na vakabula tale ga kina vei Sikeli Mateni, o Buku Seru, ei Palu, bula sia. O Luke, Tata Save, eratou qoroqa tiko qoka ena keba ni mataivalu mai Savusavu. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani. Ena bogi vinaka edaidai. Vaka tale ga kina vei Meli Lodoni. O ratou na lewe ni Ohana. Lewe ni Ohana Bar, 44 mai, Quarters 44 mai Vatunibale. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani. Ena bogi vinaka nikua, ka vaka tale ga kina na vakabula tiko yani vei Jope Naucabalavu. Vata kei ratou na ilawalawa vakatawa mai Nadali. Ratou sema tale tu ga mai ena bogi vinaka edaidai, e? Io, vakabula tiko vei Sevanaia Suka Nadulaki, drau bula vinaka, Kelevi Koro, Kelevi Koro, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei Kelevi Koro, na vinaka. Na vakalevu na sema tiko Bela Oliva, Valentine, dou bula vinaka, mai Savusavu, kina Siga ni Sucu Veita, bula vinaka, Akineta Buckenbel, na vakalevu na sema tiko Buckenbel. Vata kina vei Isaroko, drau bula maleka. E Liki na Qau, vakanuinui vinaka tiko yani na Pendle Hill, e Serene, ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale tiko yani vei ratou kece tale ga na matailawalawa ni e Liki na Qau. Ratou sema tiko mai Pendle Hill mai Serene. O Carls G Celestino, bula re, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tui Vaia Junior Lewe ni Qila, bula sia, vaka kina vei Pisa Sina Fara, drau bula vinaka. E, Limo, bula vinaka. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ana Fatai, veinanumi tu yani qo vei noqu daulomani, o Mister Vereti Sawani. E Kade Koro, Lomaiviti, veinanumi tu yani qo ko nona daulomani, e Christchurch mai New Zealand, e Solo tiko i Toga. Dou bula vinaka Samalo, Serowai Rawa. E, Samalo. A kina vei Tuai, Vuya Kaikai. Sema tu yani qo mai Kingswood mai Serene. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. E, bula vinaka vei Paul Justin, o Phil Gade Kilekeba, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sema tiko mai kei Saleha Fatima. Vakatalega kina vei Kalitoga. Dou bula, dou bula. E bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Ena bogi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni na veiwekani ni bogi vinaka nikua. Io. Na italanoa ni sere eda na rogoca ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere mai vei Semi Vanigi. Oi. Na katokato ni vou tale Semi Vanigi, dua na sere vou qoka. Ena matasere Cakau ni Yalo, ena yaca ni sere Adi Malevani. Adi Malevani. Eda na rogoca tiko ena bogi vinaka nikua. Ia, na kena qoka na duidui vakalailai. Baleta o Marika Vanigi sara. O tamai Semi Vanigi, right, ena talanoa vei keda ena bogi vinaka nikua. Ia, da sa na rogoca sara na italanoa ni sere ni mai Adi Malevani, mai vei Marika Vanigi, ena bogi vinaka edaidai. Vinaka, ni sa bula re. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Ni dua vata tiko mai na iwase ni gauna oqo. Qo tale o Marika Vanigi. Na koro mai na Vuda, Seaqaqa. Ni se moa Seda, Seda moli kena moli. Au talanoa toka ga vakalekaleka ena yakavi nikua me baleta tiko e dua na sere vou nei Semi Vanigi vei kemuni ga da vakamuria tiko mai. Dua na sere vou nei Semi Vanigi sa qai tavoci oti tiko ga na vica na gauna lekaleka sa oti, vakatokai tiko na yacana na Tarabeu. Na kena ikarua sa vakarau lako tiko yani, na yacana tiko na Adi Malevani. Adi Malevani qo e dua na sere volai ka ratou tiko mai tai mai Australia, ratou na talanoataki tiko e loma ni sere. Era sa lai veiqaravi voli mai Australia. Na vanua era veiqaravi voli kina sa qai nanuma me bau dua tu e vananumi na nodra lai veiqaravi voli. Rau mani veiqiriti kina kei tavalequ. Mani kerea o koya meu vola e dua na sere ka vakatokai tiko na yacana na Adi Malevani. Adi Malevani na kena ibalebale na vanua sara ga e veiqaravi voli kina o koya na tamata keirau veiqiriti. O koya e tiko mai Malevani, Australia. Sa mani vakayaca tu vua na sere me Adi Malevani. Eratou lewe walu kece na nona itokani ka dua ga na vanua ra lako tu mai kina se ra cavutu mai kina, dua na turaga qo. Ratou cavutu mai Karoko, ena vanua vakaturaga mai Tunuloa, mai Cakaudrove. Era sema tu ga vadra, era sa lai tiko voli na vanua ni veiqaravi mai tai. Ya na kena talanoa, se na kena talanoa e toka, e toka na sere oqo. Ratou lewe walu ka dua o Tadio Waqalevu, vaka kina o Kamilo Naceno, o Varasiko Tyron, Kitione Mataniniu, Eteli Raisivisivi, Sirilo Valeturu, Mano Laisenia, kei tavalequ na tamata rogo levu na yacana o Gabriel Lasaqa. Gabriel Lasaqa qo e taukei ga ni Tarabewa. Sa mai volai oti ga na sere na Tarabewa. Mai, mani mai kerea tale o koya me dua na nodratou italanoa. Qo e talanoa tiko na sere qo, Gabriel Lasaqa. Talanoataki ratou tiko na lewe vitu, ka kena ikawalu tiko o koya. Ratou na lewe vitu qo vakatokai tiko me ra Boy ni Heights. O Heights e dua ga na koro ka toka ga ena qele vakaturaga mai Karoko, ena vanua vakaturaga mai Tunuloa. Ena vanua totoka na vanua. Qori na italanoa ni Adi Malevani, na vakavinavinaka tiko vei kemuni na dau namaka tiko mai na Cakau ni Yalo. Ena kena vakarau tavoci tale tiko qo e dua na sere vou nei Semi Vanigi. Ka vakatokai tiko na yacana na Adi Malevani. Vakabauta ni na qai namaka tale tiko mai. So na gauna vivinaka vata oqo ka tarava. Me vaka ni se vo tale tiko e vana na sere me biu mai vana Marama Liva. Ena qai talanoa tale tiko na sere. Se na kena ibalebale ni se bera ni rogoca vuravura. Sota tale, vakavinavinaka tiko na Cakau ni Yalo kei na Seda Moli. Na noda vata tiko na vakacegu na noda turaga. Na noda saka oqo, vaka kina na noda sa bera mai. Kemuni na veiwekani sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere Vakadomobula mai vei Marika Vanigi, na itubutubu turaga. Right. Ka dau ni vola sere tale ga nei Semi Vanigi. Vei kemuni kece sara sema tiko mai, ia na italanoa ni sere Adi Malevani ena bogi vinaka nikua. Ia sa vinaka vei kemuni kece sara sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka edaidai, rogoca. Right. Tovolea me dua nomu likes, dua nomu share ena video qoka. Baleta ni da na rogoca na italanoa ni sere qoka Adi Malevani ena bogi vinaka edaidai. Io, toka vata toka ni sere mai vei Semi Vanigi kei Semi Vanigi, na luve i Marika Vanigi, ena bogi nikua ni tolo ni sere Adi Malevani. Ena bogi vinaka ni dai me tavuci tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki oka na Viti FM. Rogoca, vei kemuni na wekani na cava me ra cakava ena vuku ni loma, vei ratou vei keda o Bounty. Cakava na live video sara ga o sarava tiko qo. Share-taka na kena levu na kena vinaka, heart, like, share sara tiko yani. Mo rawa ni na kalougata kina ena bogi ni Lotulevu. Ena vuna na kai kina mo share-taka, mo rawa ni na kalougata kina ena bogi ni Lotulevu sara qo. E rawa ni ko na vakaivotavota ena dua na loloma mai vei Bounty. Taste the Spirit of Fiji. Ia da rau vakabula tale tiko yani vei iratou na vuvale ni talatala, na vuvale ni talatala mai Toga, mai Navatuiyaba, Toga, Naqavoka. Mai Rewa, dou bula vinaka vei talatala Lote Ranadali. Io. Nanumi tiko ga na mataunu e Naselai, turaga Tui Toga, o Tui Raralevu vata kei iratou na vakatawa. Isa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi ni veiqaravi edaidai, e? Io. Ia vei kemuni kece na veiwekani, rogoca dua nomu likes, se tara na live video qori. Me rawa ni soli vei kemuni na loloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca na taro namaka tiko mai. Io. O ratou na talanoataki tiko na sere qoka. Io. Eratou cavutu mai Karoko. Karoko. Namaka mai na taro. Sa dina. Sauma na taro kei na levu kei na vinaka ena bogi vinaka nikua. Namaka na botibotibotti. Vinaka vakalevu sara, Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Ena vuku ni nomuni veitokoni, ena vuku ni